Organizer, Mama in absentia, Deputy, otata bonke, belele omama, Sunday school nabantu abatsha egameni lika Yesu. Hallelujah. Belele Mpumalanga. Special greetings to our mother. Hallelujah. District organizer. Siyabonga egameni lika Jesu. Sizowushipa abazalwane, ushipha sibaleli culo, sizongena emthandazweni. Bese siyaqhuba iprogram lona omelana Mamposi obuya eMpumalanga. Hallelujah. Worship us enzani njalo. Yeah. Item 3, testimonies, ubufakazi egameni likaJesu. Yenza njalo sisinqobile Fundo Sithembiso kanjalo Nelsiwe. Siyamcela abazalwane sani nizobonga inkosi. Haleluya. uNkulunkulu hambe nathi from Mpumalanga sasafika kule ndawo. Haleluya. Wozani bazalwane egameni likaJesu. Jesu, amen. Angikhona ukufakaza nakacula ngale ngoma lena isemphefumulweni wami. Aphaka mama sulu Aphakama amaZulu, aphakamele yami impilo. 2018 bekungomunye umnyaka for mina. Angathi uthi bekundekalani but Sathane bekakimi. Kodwa ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu ungisizisile. MaZulu angiphakamele. Ngithanda ukumbonga sonenini, uyangikhombisa ukuthi akasoze angishiya. Noma ngabe kusise kumnyameni yena unika kukhanya, akasoze angishiya, yena wangifele eKalvari. Yabo. Yeah. Mama kuyabuya ekupheleni kwenyanga. Oh, manje lo mhlabeleli uyayibusisa impilo yami uZimu ehlezi ehlalwe sakhe sobukhosi wabona insizwe engenakho ukuqonda. Manje lo nganakho ukuqonda vele abantu badlala ngawo. Nawunganakho ukuqonda benzani? Benza ibhayisikophu ngabo. Nami bakhe benza ngabi ibhayisikophu. Ngisesemncane, ngithi mangithi ngihleli bathi asihambe lapha, songena lapha, nami ngingene khona. Nafika lapho ngingene entunjeni, angiqela lapha, yena ahlale lapha eduze ne-o wakhe, mina fetere badlale ngami. Babhema igwayi. Bathi yabona lo mntwana lo sojama naye phambi kwe. Jesu Kristu waseNazaretha, haleluya. Ngithanda kubingelela umama moderator nobaba, haleluya. Ngibingelele bobaba mfundisi, bobake mfundisi, haleluya. Ngibingelele ubaba general organizer, haleluya. Ngibingelele nomama angekho phakathi kwethu, haleluya. Ngibingelele bafundisi bonke, bacondzisi, haleluya, bavangeli egameni likaJesu, haleluya. Ngibingelele bomake, haleluya. Ngibingelele bobabe, haleluya. Ngibingelele bosesi nabobhudi neSunday school yonke nabogogo nabomkhulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Lobe ngaphambili nqobile lekhuleni, haleluya. Ngisindisiwe, ngiyamthanda kakhulu uJesu, haleluya, haleluya. Uyakunakekela Jesu, haleluya. Angisengamboni uNkulunkulu ofana naye, angisengamboni futhi uNkulunkulu longangiphatha kahle njengaye, haleluya. Bazalwane, ngidimisele kumkhonza uNkulunkulu, ngidimisele kuhamba kahle phambi kwakhe, haleluya. Ngidimisele kumkhonza, haleluya. Lathi ngikwende endlini yakhe, ngidimisele kukwenda, haleluya. Bazalwane, ngiyambonga kakhulu Jesu lowafika empilweni yami ngimncane, haleluya. Nangithi ngiyasindiswa, abangani bami bebangangithembi, haleluya bazalwane. Kodwa manje uma bangibuka, haleluya, bathi Nqobile siyakubona ukuthi bowu serious ngalento yakho, haleluya. Ngiyambonga kakhulu Jesu lokuphethe kahle, haleluya. Kuningi la ngimbona angidlulisa khona, haleluya. Kuningi la ngimbona angibambe ngesakhe sandla khona, haleluya. Bazalwane, ngidimisele kumkhonza yena, amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngibingelela abafundisi bami, haleluya. Igama lami ngimisithembiso ngalamthinsi, haleluya. Nami ngimuntu omusha bazalwane, nami into engitobonga inkosi leyigcinile kusukela mnyaka aqalile kwaze kwafika manje. Nami bazalwane inkosi ingibusiseka kakhulu. Nami hey bazalwane ngisuka kude ngendlela bazalwane, nami ibandla nami isonto bazalwane ebengathandi bathandekayo, haleluya. Kodwa ngiyathi ukuthi uNkulunkulu kimi wangisida, haleluya, haleluya bazalwane, haleluya. Nami Jesu wangisida, ngiyabonga, haleluya. Oh, nje, haleluya. Lento lengayithola, haleluya, yafika kimi ya occupy sonke space, haleluya. Kude igap, haleluya, yalokunye, haleluya. Livangeli lelingasi overall, haleluya, kuthi nangikhethele, haleluya, ngiyayikhipha ngiyibeke lapha noma ngingakayiwashi ngedi nangikhathele ngiyibeka lapha, haleluya bazalwane. Ngihlushwa ngithuti, haleluya bazalwane, ngihlushwa igift lenganiketwa yona, haleluya. Not this spiritual gift of preacher, haleluya, igift lenJesu yena yedwa, haleluya. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu lasayibambile impilo yami, haleluya. Igift, haleluya, yam-affecta lo muntu, haleluya. Ngabekisa mina ngapha ngitho sipho, haleluya, lesipho ngesi-affecte mtho yedwana. Mina as a giver, if mtho angaphasi kahle lesipho sitang-affecta mina as a giver, haleluya bazalwane. Ngibonga livangeli leJesu wafika walibeka kimi, haleluya. Kunaloko ukuthi i-team yasekhaya eZulwini bangayidisappoint, haleluya, ngoba mangiyenda kahle kushatshwa tandla, haleluya, mangiyendi kahle kuyangifulathela, haleluya, ezulwini, haleluya. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu layigcinile impilo yami, haleluya. uNkulunkulu ungipha ubufakazi imihla ngemalanga, haleluya. Uyinkosi, haleluya, uNkulunkulu empilweni yami, haleluya. Esikolweni lapho ngikhona khona, haleluya, bengifunda 6 months nginganabhasari, haleluya. 6 months ngisho evarsity, haleluya, unganabhasari, just imagine. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu lofohlako, haleluya. Makafohla, haleluya, ufohla ukuthi ngiyeke lokuncane kuvele sekukuningi, haleluya. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi makatisa utisa i-double portion, haleluya. uNkulunkulu muhle, haleluya. Labanye bathi it's impossible ukuthi usebenzise 2 mabhazari, kodwa ngimbonile uNkulunkulu ayiweda impilo yami, haleluya. Kunaloko ukuthi Nkosi ngiyende kukhonze noma emabhazari angekho, kodwa ngikukhonze ngoba ufanele ukudunyiswa wena wedwa, haleluya. Nasema celui Bazalwane, item number 4, music by Mpumalanga Choir. Hallelujah, hallelujah. Thatha indawo choir Mpumalanga. Hayi. Bayethe Nkosi, siphakamisa umama wethu, uyena ozosikhonza ngezwi namhlanje. Haleluya. Ngiyaphila. Manje mina ngisambuza ukuthi mina ngiphila njani. Ngiyaphila, inkosi isangigcinile, ingiphethe kahle. Haleluya. Ngibingelela our national figure. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ngawe baba. And mangibheka kuvuka indaba eyakhulunywa ngama-Israyeli kuDavide, athi wena uyithemba laka-Israyeli. Hallelujah. And mangilifunda iBhayibheli lami, it's only the Good News Bible elikhuluma lamazwi athi you are the hope of Israel. Hallelujah. I'm saying this because ngikhumbula la kubuya khona nevangeli. Amen. Ukhona useyinsizwa yala ekhaya. Hallelujah. And siyambonga uNkulunkulu ukuthi kuze kube la, the Lord has been good. Nesigungu sonke siyasibingelela ngegama lika Jesu. Hallelujah. Ekseni mangifika lana ngithola ubaba Majoba uveza islogan esithi akwenziwa ngalendlela kwaIsrael. Ayi, ngamuzwa. Ayibonge inkosi. Ngenza njani bazalwane? Ngamuzwa. Makathi akwenziwa ngalendlela kaIsrael. Ngathi baba kaIsrael ngabayabuzwa na? Ngoba inkinga yama-Israyeli athatha izinto zangaphandle asilethela ekhaya, thinking that we are stereotyped. Thina sinaqala. Thina sinalo yini? Alikho icala. Khona kwakunokunye nje okusematheni yokuhamba la kulezinto lezenu lezi. Ngiyagijima kula ematheni sengibonile kula ematheni ngithi oh nale wayenze so asazi ayibonge inkosi. Usho njalo ubaba Masho uthi ayenziwa lento la kaIsrayeli. Hayi baba guys, yekela ukuthatha izinto zabanye abantu manje. Kwamanye amabandla bathi they do this courtship. Yes. And then nina niyasola ukuthi why thina singavumi nge-courtship. Nithi thina singabubhana. Utshata nje sowuyaziwa nakhabo lobhuti. Sebayaya nasemsebenzini bayokubona. Nawe sonezinto zenzayo. Usenzela labantu. Nisikhulumisa amanga. Kanti umIsrayeli sekayenzile ingozi. Ngisho umIsrayeli. Ema-Israyeli, yekelani ukusebenzisa nama-contraceptives. Ngisho ama-Israyeli mina. Akufuneki i-contraceptive la. Nami yekelani ukusebenzisa ama-condom. Nigijima nithi it's safe sex. Uzahlaza uThixo. Uyobulala naye ngekhondom. Iqhabuke ngenye indlela. Kodwa nje kukorwe shaya ivuvuzela zithi bhobo kukoriwe. There are girls. There are girls these days. Bakhona bayakhonza. Abanye they have undergone ama-abortion ngoba bangafuni ihlazo libonakale. Hayi wena mani, wenzani? Kanti uyagula, uthi uliphatheka hleleliva bakuliphatha kabi. Kuyahlaleka. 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 UmIsrayeli uyahlala. Alandele ama-principles wama-Israyeli. Bomama ngiyancenga egameni likaJesu. Ngimzwile ubaba Majoba la ekuseni. Ngathola ukuthi nabomama bakhona kule ndawo. Bayabethisa bomama. Ngathi mntanami angathatha phaya. Hayi sabuyenza loo nto. Imbi. Amen. Injani? Akuthandazwe. UThixo uveza umtshato. Xa ukhona, xa ungekho awukho. And the Bible says kunabanye abayohamba emhlabeni bengangenanga emtshatweni ngemotive yokuthi banike izulu udumo. Bawuhleli uzabuhlushwa yini? Angisho siyacula sithi ngiyakholwa Khona abantu ungahlupheki. You are hooked. You have a pair. Brother is so charming. Charming. Suka la. Chama in. Angidlule kule ndaba kubaba Masho. Hayi mari ngibusisile. Yenze njani? Hayi ingibusisile. Uyazi bhuti ngaze ngakhumbula lezi ikhathi zakudala lapho besiba namantombazana one side nabafana one side, lento ihlohlwa ku-national conference. Suka madoda, sibuya kude nale ndaba or nathi sesiwile ekubizeni lezinto. Hayi, kumele siqale phansi sizibize. Amen. Bantu abasha ngizocela kona kunye, sifundiseni ukufunda iBhayibheli, sifundiseni ukuthandaza, sifundiseni ukumfuna uThixo. Yazi kunomunye makahlabelela uyayithinta impilo yami, athi lingitshela lesihlahla somkhiwane. Amen. Isihlahla sani? Lithi iBhayibheli kwakusekuseni uJesu walala angadlanga. Ekuseni wathi makavuka wabona isihlahla somkhiwane sisihle, amatembe aso athi Jesu sondela, with a motive yokuthi uJesu wayecabanga ukuthi uzowathola amakhiwane, only to find ukuthi the branches were so beautiful but there was no fruit. Amen. Uthini uJesu? Uyasiqalekisa lesihlahla. Uma esiqalekisa ukhuluma amazwi abuhlungu, uthi makungabikho izithelo kuwe wena sihlahla ingunaphakade. Abafundi bayadlula bathi lesihlahla mos siqalekiswe from the roots. Ngicela ukuthi mina nawe sibe very careful, singabi bahle kanti asinazo izithelo. Abantu mabasondela kimi basondela kuwe, kumele bathole ukuphila. Kodwa uma besondela kimi basondela kuwe, especially Our language iveza ubuthixo. Ukwenza kwethu kuveze ubuthixo. Senqede asifunde baseKolose. Ngi right man? Hayi. Ephesians chapter 5. Napa baseKolose kukhona. Moya wami uyakulangazelela, ufuna moya wami Making the most of every opportunity. Making the most of every opportunity, because the days are evil. Therefore, do not be foolish, but understand what the Lord's will is. Baba wethu egameni likaJesu namanje mniki wonke. We invite you, Heavenly Father, in this place, and we thank you, Heavenly Father, that your Holy Spirit is here, because you say in your word, where one or two are gathered in your name, Heavenly Father, you will be amongst us. And Father God, because your presence is here, our lives will never be the same again, in Jesus' mighty name. Father God, we pray for a fresh anointing upon our leader, in Jesus' mighty name. Insert words that she will speak unto the church that will change our lives. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. This is not just any service, but this is an encounter with God. And Father God, if we have an encounter with you, our lives will never be the same. We thank you, Jesus, and we acknowledge you as God. In Jesus' mighty name, amen. Hallelujah. Asifunde masinyane ke. Ngicela nifunde iNgisi SE3. SE3 le iNgisi lesi. Make good use of every opportunity you have, because these are the evil days. Don't be fools then, but try to find out what the Lord wants you to do. The message. Make the most of every chance you get. These are desperate times. Don't live carelessly and unthinkingly. Make sure you understand what the Master wants. Hey, Redeeming the time. Redeeming the time. Because the days are evil. No. Wherefore be ye not unwise, but understanding what the will of the Lord is. Understanding what the will of the Lord is. Understanding what the will of God is. Hashem, senhlale nasport, hlala namaswati. Ungamangali mangicela noweswati alifunzi. Kodwa ke bengicela Ruth, cela ungifundele uNdikhoyo. Elithuba ninalo lisebenziseni kakuhle. Bacela ufunde futhi. Elithuba ninalo lisebenziseni kakuhle. Yebo phela. Kuba akho amaxesha amabi. Aha. Musani ukuba zizidenge ke. Musani ukuba zizidenge ke. Nina zamani ukuqonda ukuthanda kweNkosi. You know what is happening with people? Abazalwa bafuna ukwenza lokho okuthandwa okufunwa nguwe. Okufunwa nguwe nokufunwa ngabo. Kodwa oko kaThixo abafuna ukukwenza. Ingxaki yethu ilapho. Sizizidenge. Xa singenzi intando kaThixo. Ayibongwe iNkosi. Lalela ndiqalele. There are times where the Holy Spirit will assign you athi kulo mhlangano inkonzo yasekuseni uyeza la, you must intercede for it, but you don't. Uthi lana akunalaba ngizothola amanzi okugeza aphelile, ngeke ngikhona uku-intercede. Kodwa yena uyaku-assign uthi intercede, and you don't intercede ngoba usesidenge. Awenzi intando kaThixo. UThixo uthi kuwe nikela, wena uthi ndigqiba ukuyithenga nalento ngizanikela njani ngayo? Kanti uThixo uyazi ukuthi when you abide to his will kukhona izinto eziyoguquka. Khona inkinga onayo yeminyaka ilinde ukuthi wenze intando kaThixo, and you will see a turnaround empilweni yakho nakusimo sakho. Hayi, uthi kanti ndikhoyo uthi Elithuba lisebenziseni kakuhle. Amama wena ma. Kwaye sitsho kuba akho amaxesha amabi. Uyayiva le? Uthi why esitsho? Uthi kuba akhona amathuba anjani? Izangikutshele. Mamela, mamela. Kunamathuba amabi la uhlangabezana nama-challenges. Ngisomonele namankosi iphunyuke namatshe ngisomonele. Haleluya. Abazalwane, ifuna ukuphila le mpilo, ifuna ukuphilwa, uyiphile usathane namadimoni akhe bavume bathi uyasoyisa lo muntu, ngoba wena ubalekele ezwini. Mawuphila ngezwi uzophunyuka ngezwi. Mawuphila ngomthandazo uyophunyuka ngomthandazo. Yiva ithini iBhayibheli, lithi iBhayibheli u-Abraham ehamba nendodana yakho u-Isaka, u-Isaka uthi hawu baba, konke ngiyakubona kukhona, kodwa kanti iphi imvu yomhlatshelo? Indoda iphila nge-investment, indoda iphila nge-investment. Ithi uJehova uzobonelela, uJehova uzobonelela. Ngisho indoda mina ephila nge-investment, ithi uJehova uzobonelela. Uyazi kunenye into eyisimanga, uma kwakhiwa le altar no-Isaka bekancedisa, kanti kuyobekwa yena phezu kwale altar. Uma uyise emthatha embeka phezu kwayo embopha, umbhekile umntwana. Lathinteka izulu, haleluya, lathinteka, lathinteka, lathintwa ngenxa yomuntu ophila ngamathuba angawadlalisi. Lathinteka izulu, lathi malithinteka kwasifaka izwi lithi, Abraham, Abraham, don't do this. Nayi imvana. Ayibo inkosi, kunezinto zakho zibanjwe nguwe ngoba wena you don't invest. Wenza izinto kakuthanda wena, kangathanda wenzi. Kodwa uma bowungenza continuously, in season or out of season, you could see the Lord fighting battles for you. Uphume, uphume, uphume unobufakazi, ubufakazi. Usathane naye akuvumani, avume athi mara wena ungihlulile. Isicelo enginaso ukuthi akusetshenziswe la mathuba. Cela ufunde futhi. Eli thuba ninalo lisebenzisani kakuhle. Mara cela ukubuza reh, wake wakhonza ekuseni ngo-8 usekhaya, ukhonze ngo-10, ukhonze ngo-2, ukhonze ngo-9, ukhonze ukuvilapha nokuya enkonzweni yaka-Bible class. Ngisho uBhayibheli mina enkonzweni yomthandazo awusalibeki. Hayi, ndihlala kude nasemishini. Funda lina. Eli thuba ninalo lisebenziseni kakuhle. Kuba akho kaloku amaxesha amabi ezayo. Akhona amaxesha amabi enza ntoni? Ezayo. Ayeza. Ayeza. Aza kufumana. Akugqibe. Usole. Sole usole nomfundisi wakho. Asuka mani. Phenduka tu. Musani ukuba zizidengeke. Ngiyakutshela. Ngiyakutshela. Yekela ukuba zintoni? Zidenge. Hey, man, it's too strong, eh? I know it's too strong. Yekela ukuba yintoni? Zidenge. Akasineki uThixo. Akasifuni isidenge. Akasifuni funi. Musani ukuba zizidengeke. Nina zamani ukuqonda ukuthanda kwenkosi. Asizameni ukuthanda kwani. Hayi mara ngicela ukuzifundela ngqo. Ngicela ukuzifundela la the message. Ungifundele kamnandi yezwa sesi. Mara ngicela ukuzifundela. Hey Nkosi yami ngicela ukuzifundela Jesu ngisize ngizifundele. Ngicela ukufunda ngale Bhayibheli engiliphethe. Lapha eqaleni ngisho lele ngiliphethe elakho angilazi. Lithi wake up from your sleep. Isihloko leso. Wake up from your sleep. Sengiyafunda. So, watch your step. Use your head. Sebenzisa Use your head. Hey. Make the most of every chance you get. Make the most of every chance you get. These are desperate times. Hey, don't live carelessly, unthinkingly. Make sure you understand what the master wants. Bazalwane, ngicela uNkulunkulu asizeni thina sonke. Uyabona, ngiyanicela bantu bahle. Lo mhlangano ubizwa ngegama lokuthi umhlangano wabasha. But it is so disturbing. Uthole abantu abasha bencokola enkonzweni ngexesha ushunyayelwa. Uthola abantu abasha bephethe amafoni bebonisa, uma bebonisana it tells you ukuthi kune message elapha ya engenile. It hurts and it disturbs. Inkonzo izophuma mos. Beningeke niyishare lento after the service. Ufane nawo lamafoni wethu. Uma kuyixesha, hayi bazalwane. Man. No. Wenza izinto. You know, uma u-attenda a meeting, ngiqinisile, Bheki, uma u-attenda i-meeting, hamba nabantu basemsebenzini, bathini nge-cellphone? Abuya la uzosho. Uya e-meeting, ne? Uya e-meeting, bathini e-meeting? Bathi switch off or put it on vibrate. Ngisho mina emsebenzini. Switch it off or let it vibrate. Mara la enkonzweni uzobe uthi twi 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 twi. And ubona umzalwane esukuma with confidence. Emafika ngaphandle athi nje umuntu akhona bengikubulisa. I'm telling you. And le nto beyithetheka ngelo xesha kungenzeka ukuthi beyizosiza wena. USathane wathi makukhale le foni yakho. Bazalwane, ngiyanincenga egameni likaJesu. Uma kuma-meetings asezweni, mangithi izwi phela ngikhuluma indaba zomsebenzi, kuthiwa switch off. Why thina singa-switch off? Uzokhuluma uNkulunkulu kithi. Niyabona ukuthi we don't think, sizizidenge nyani nyani. Ubudenge ukuthi ukhutshwe yi-cellphone ekaweni, ubudenge. Cha, futhi angithi sorry, angisho budenge. Ithi le lam, don't live carelessly, unthinkingly. Make sure you understand what the master wants. Asabe sofuna intando kaThixo. And sitase siyifumene siyenzeni. Ayibonge Nkosi. Liphi lesineswati? Funza, buya uzofunza. Verse 16. Yeah. Nibambisise emathuba. Yeah. Ngobe emalanga mabi. Yeah. Ngakho ke ningabi tilima. Yeah. Kodwa yatini. Oh. Listen, lady, ningabini. Yo yo. Yabona iBhayibheli likutshela 99 aliyibeki. I'll compromise. 99 dilim. Ube. Ngakho ke ningabi tilima. Yeah. Kodwa yatini lokho lokuyintsandvo yenkosi. Yeah, 17. Funda ukuthi 17. Ngakho ke ningabi tilima. Yeah. Kodwa yatini lokho lokuyintsandvo yenkosi. Nayi indaba. Nayi indaba bazalwane. Ayibongwe inkosi. Ngiyacela egameni likaJesu. Ncenga ama-Israyeli ukuthi ka-Israyeli akukhonzwa ngoba kufuna wena. Kukhonzwa ngoba uThixo athi khonza. And I'm always asking myself one question. Sigqitha njani kuzenzo? I think chapter 2. Lithi iBhayibheli nsuku zonke. kahle. Njengoba kuDisemba nje abantu bangena ama-stokvel. Uphasophi igrocery yakho e-stokvel, ingabi uyokuyongcwaba isihlobo sakho. Or ingcwabe wena. Ngoba wena you are wasting a lot of time. Ujonge ixesha lokuthi icawe iphuma nini. Hayi bazalwane. Namandla siphendukeni tu. Angizikhiphi nami ngiyangizwa mos. Nami ngenza njani? Yasifaka. Asenzeni intando. Ayibongwe inkosi. And uNkulunkulu uzojabula ngathi ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu asibusise. And futhi angazokuthi oh good news. Good news la kule verse. Sengiqedile bazalwane, ngicela nisale kahle, but ngicela kunivalelisa ngabaseKolose chapter 3 verse 23. Whatever you do, yes, work at it with your heart as working for the Lord, yeah, not for human masters. Whatever you do, yeah, work at it with all your heart. With all your heart. As working for the Lord, and not for human masters. And whatsoever ye do, yeah, do it heartily, yeah, as to the Lord and not unto men. In King James. King James le. He amplified, whatever may be your task, work at it heartily from your soul, as something done for the Lord and not for men. Hey! Yeah, good news Verse 23. Whatever you do, work at it with all your heart, yeah, as though you were working for the Lord and not for human beings. Yeah. Good news in version engiyifundile. Akusaze yiphi ngathi angibhalanga. Kunelinye elithi you will be paid in full. Verse 24. Okay, 23, 24. Ngithande le ndaba ethi you will be paid in full. Nayiphi na into eniyenzayo, yenzeni ngomxhelo ngokungathi niyenzela inkosi, aniyenzeli bantu. Ze nikhumbule ukuba inkosi iyakunivuza ngelifa eligcinele abantu bayo. Funda futhi Matthew 24. Ze nikhumbule ukuba inkosi iyakunivuza ngelifa eligcinele abantu bayo. Uyayibona le ndaba? Bazalwane sizobhadalwa uma senza. Hayi, uNkulunkulu uyabhadalana. Wenza njani uNkulunkulu? Mawenza nginishela lokho manje ukuthi asabeni sokwenza. UJehova wenza njani? Mawenza. Uyabona lento kuthiwa uElisha wondliwa amagwababa. Inyani enganxanwanga. Ayikwavela igama lesiXhosa. Inyani enga uyabuya uthi Thixo, I've done this for you, but my situation now is like this. Can't you do me a favor and reward me for this? Ubona igwababa lifika likulethela lokho okudingayo. Ngisho yini bazalwane? Hayi, impilo yokondliwa amagwababa ngiyibona kakhulu njengoba ngisemsebenzini full time. And I thank God ukuthi in most cases abasebenzisi abazalwane base-African Gospel Church. I'm telling you the truth. Ngathi abazalwane bangayamngani banzomthetho. Benza izinto ngiyabona njengamanje kufuneka ama-70 rand. Awumthetho. Nalo mthetho uyahlola. Nalo mthetho uyahlola. Ufika kwamanye uthi ngicela ama-70 rand. Uthole bakunika only 140. That person uqalela ukuba esekhethe unabantu ababili qha. Lo uqala ukuba abantu abangaki? Imali kamama umfundisi nobaba umfundisi kuphela. Abazalwane bonke abayikhuphayo bathi asifumananga incwadi. Afuna into yantoni? Yomthetho. Ncwadi. Uzafuna incwadi uneminyaka engaka kula e-African. Hayi suka, you are outdated. Ufuna incwadi ula e-African. Uneminyaka lapha. Uzafuna incwadi. Amen. Xa uzafuna incwadi sisidenge. Into yala e-African kumele iphile la phakathi kwakho. Kodwa ngimtshela iqiniso bazalwane. Ukwenzelwa amagwababa ngufakazi walokho. Livele nje igwababa. Livele nje ini. Livele lilethe. Livele lilethe. Uthi baba ngiyabonga. Ayibonge Nkosi. Ngiyancenga sambeni sokwenza kahle. Asambeni sokwenza kahle uThixo uzosibhadala. Ba-Israyeli, asambeni sokwenza kahle. uThixo akwazi ukusibhadala. And uyabhadalana. Ayibonge Nkosi. Ngicela nisele kahle. Ngicela siphathaneni kahle. Ngicela siyihlonipheni inkonzo. Singavumi ukuphazanyiswa sesikhona phakathi enkonzweni. Cela uNkulunkulu asizeni omunye nomunye. Senzeni kahle ajabule ngathi. Asinamdisappointini uNkulunkulu. Umsebenzi unikiwe wenze to the fullest, and the Lord will reward you for that. Bazalwane baseMpumalanga, thank you very much. Sibonge kakhulu ukuthi sitholakale sikhona. Ayibongwe inkosi. Ubukhona benu kulomhlangano bunika Impumalanga, igama lokuthi nempumalanga ifikile yahlula. Thank you for all your efforts. All your efforts. uNkulunkulu anibusise. And you do everything to your best. And the Lord will reward that. Sibongile kakhulu abefundisi basempumalanga. Siyabonga kakhulu. Ayibongwe inkosi. Sibongile praise and worship team. Ayibongwe inkosi. Mtho, thank you very much. Hallelujah. Why wena ngikubiza ngegama? Qasokana. Mara kuvumile ukuthi wena ngikubize ngegama. So bazalwane, thank you. Siyabonga bazalwane, uThixo benani. Aniphathe kakuhle. Naxa ulele endaweni olele kuyo, ungeva ubuhlungu. It's only for a few days. Uzafumana i-comfort ekhaya. Noma ungathola inyama bakuphe ithambo, accept it. Uzafumana inyama ekhaya. Hallelujah. Nale meal oyityayo, 3 meals per day. Thank God about the meals. Ayibongwe inkosi. Mawufuna 5 uzatya ekhaya. Yonke into oyifunayo uzoyifumana kuphi? Ekhaya. Stop complaining. Apha sisemhlanganweni. Asizelanga i-comfort. So lonto oyifumanayo, lithi iBhayibheli lam, in everything give thanks. So thank you very much. May the good Lord bless you. Ayibongwe inkosi. Hallelujah. Ngicela ubaba asibongele inkonzo. Bawethu ongcwele mdali wezulu nomhlaba. Bulela Nkosi izwi lakho Thixo wethu. Izwi lakho linguwe uNkulunkulu wethu. Thixo wethu onamandla, vula indlebe Nkosi, vula ingqondo. Ngamnye ngamnye Nkosi, bayisikelele ukuthi Thixo wethu uthembekileyo. Siyabulela konke, siyakholwa. Egameni likaKristu Yesu Nkosi. Manje phakathi, amen. Jehovah is your name. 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 You are the mighty warrior. Great in battle. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Your name. You are mighty warrior. You are great in battle. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. You are the mighty warrior. Great in battle. Jehovah is our Lord. Jehovah is your name. He's your name. Haleluya. Ake sishayele impumalanga izandla. uNkulunkulu anibusise. Nifana nabaphathi benu nibahle. Ngeke ke nibonge nithi amen. Nibahle. Nibahle nonke. Siletha izwi lokubonga. Program Director kumama Mthethwa, siletha izwi lokubonga uthini yaseMpumalanga yonke, konke enikwenzile. Ngaphandle kokuchitha isikhathi, sengicela umfundisi umboniswa. Amen.